dim siop, mae'n mwy na siop, mwy fel community hefyd. So, wneud pobl trafeilio yma, jyst i gael chat, paned, ar yr opening night ar i gael few drinks, ac o'n ein successful, ac wneud pobl gobeithio dod yn ôl hefyd. Ti'n mynd i lot o llefydd, mae lot o llefydd wedi cael rwan, unfortunately, ond dwi'n meddwl mae Bala on the up. Be dwi'n ffeindio, mae pobl sy'n dod i siop fi, maen nhw'n dod yma, maen nhw'n mynd am bwyd, neu mynd eithaf nhw wario yn siop arall, so i Bala ei hun, dwi'n meddwl mae'n grêt i pawb, really. Dyna'r Bucky Rats sy'n gwerthu y mwyaf, a hynny be mae pobl yn associatio efo Spirit of 58, ond dwi'n trio bransio allan i pethau arall o bagiau, a bobl hats, obviously, scarves, pin badges. So mae range rhyw, dwi'n meddwl ar un o byd rhyw 40 o items ar y website. Mae'n lot fawr o itema. Dwi'n trio newid pethau rownd a cadw pethau yn fresh, cos os sy'n sefyll yn syth, mae'n mynd yn boring wedyn, yndi. Lle ges ti'r ysbrydoliaeth i gychwyn hyn i gyd? Just gael look round the away end yn Games Cymru ffwr. Ac dydy pawb ddim yn hoffi replica shirts, a dwi'n meddwl ond yn marchnad i pobl arall. So o'n i'n trio apelio pobl sy'n hoffi bach o fashion a hoffi'r retro style hefyd. Dwi hyd yn meddwl am y next project, so mae'n lot o pethau mynd ymlaen. Dyna gigs dod i fyny neuadd buddig yn Bala, cyndolig, so Christmas party dio, efo bands Gymraeg, a dyn ni'n rhoi y pres i clwb ieuenctid y Bala. So pob beth dyn ni'n neud ar y noson, mae'n mynd yn ôl i'r clwb. Dyna hyd y trio helpu pobl arall.